tabuk tei bukhuk song. Chwng tabukno oro Hejamara sub zonal sub GDO bai kok salai paikha. Mo bini tang nok yakhaba office nok sub zonal ni. Bini khuktwi chwng sai mankha tini BJP ni wngwi 11ta ni simi 3ta jora o bisingo memorandum submit khlai painai hinwi. Phiyaba tabuk jora phaimani koktwma kwrwi sub GDO ni bisingtwi chwng sai mankha. BJP rok je kok silchamani koti koti rang je zonal ni bisingtwi, sub zonal ni bisingtwi swbaijagwi, durniti khlaijagwi tongo hinwi je kok silchamani. Norok nukha iko omo chini Hejamara sub zonal office, ang tabuk office ni tang nok go tabukno chini sub GDO bo bai kok salai paikha, norok nukbaikha na mangpili o. Tei oboni bisingtwi chwng sai mankha kok swngmani bisingtwi oro kunu durniti kwrwi, borongso kwbangma project tabuk pending, rang rwna kok rwya, samung khlaimaya hinwi sao. Sai khwnarkha chini sub GDO Sir Kumundo Debbarma. Nini oro chwng tini koktwma mankha protiti sub zonal o BJP ni torof theke koti koti rang rohormani state government zonal, zonal o, hwnkhe unemployed sub zonal. Hwnkhe omo hai kheno koti koti rang tabuk noisoi khlai tonwi rikha ba durniti khlai tonwi rikha Tipra Mothani chairman, zonal chairman, yakheba EM, MDC, omo joto obo hai silchamung BJP rok. Hwnkhe abo hai kok rokno twi a je silchamung no twi nini khuk khe mung tamo tong? Puila nini sinimung kisa rwui, sir nwng kisa abono sai. To oboni bebate ang kaham khai ang sanani buchungo je o kok rok to koraino tabuk, ani bwskango to, ani sudu ani bwskango simi ya. Tai sara Tripura basi je TTAADC je tongnai, je sub zonal 44ta tongnai, a kok to ani je motamot abo kunu khai ongwi maya. BJP rok je kok silchamani, o kok silchamani, ba somosto kichu ani thani sara TTAADC Tripura basi thani o kok tatal. Chini sub zonal, 44ta sub zonal o tabuk bo kunu kunu koti koti rang rohorma kwrwi. Borongso chwngno o DA 5% rwmani, o 5% se chwngno tabuk sak porjonto chwngno borok rwi manya kho. Tai chini gila implementing nani work order wngjak, tamo wngjak, borok rang rohor manya bai chini development samung tabuk protiti sub zonal o jotono atkijak. Bo BJP ni aptwi hinwi no borok chini oro tini 17 tarik memorandum borok oro dakil khai paikha. A dakil khainani sorte 11ta to 3ta borok date rijak, bon memorandum ni somoi sidi. Tabuk bo borok BJP rok oro bongni memorandum borok tabuk bo rwphai maya kho. Tai a kok bai sok bai somosto kichu a kok tatal hwnwi ang kha kaio. Tai somosto Tripura basi bo a kok tatal hwnwi kha kaio. Amni thajingo samani amo date rok ta korok kha, 17 tarik hwnwi samani. Tamo? Thajingo je samani 17 tarik memorandum rwdani samani. Borok 17 tarik o ano memorandum submit khaio. A submit khaikhe tei 19 tarik, tini borok submit khainani kok, memorandum khainani kok, deputation khainani kok, tabuk sak porjonto bongni botol rok phai sokpaiya kho. Abo tamni bagwi phai sokpaiya tabuk porjonto ani thani kunu information tabuk bo kwrwi kho. Hwnkhe koti koti rang je sub zonal o rohorjakmani sir, abo ki MDC tei EM tei zonal chairman miliwi abono durniti khlaio BJP ni silcham. BJP zonal chairman bai sub zonal tei somosto kichu je officer tofficer ba je ba sub zonal borok je kok silchamani a kok sompurno babe, a kok sompurno babe tatal, abo sotyo kare ang proman rwi sai mano jotoni bwskango no. Belai khe hambai sir, hwnkhe nwng o silchamano twi je opposition ba je silchanai rokno nwng tamo message khlainai? Tamo message? Je silchanai rok borok obo twi kunu songjono omtwi message omtwi tatal ta khaidi, borokno hoirani ta khaidi, omtwi hoirani khaiwi kunu dino borokno kebo hamjak glak, rajnoitik khetre amtwi khaiwi kunu dino borok phaijak manglak hwnwi ang kha khaio. Jotono bongni phebani borok konorwi thangnai. Hwnkhe tini 11ta ni simi 3ta omo hai o jorani bisingo borok deputation rwnani kok rijak apni no sir. Tabuk jora borok phaiya. Tabuk jora borok kunu information kwrwi ano kunu phai sokpaiya. Bo tiki jono phai sokpaiya tabuk porjonto bongni hoite bongni torof hoite kunu information ang tabuk bo ang manya kho, kunu response tabuk bo manya kha tabuk jora twi. pha phaiya, pha phaiya, ang abo saimaya, khobor tabuk porjonto ani thani kunu khobor kuchukya kho. Sir ni sinimung tei designation kisa. Ani sinimung khai, ani bumung khai Shri Kumondo Debbarma, sub GDO, Hejamara. Hambai sir no.